Ibungo, yam nari banungbo. Kaka, ai nabagi chainase amata faude. Akhoi mamana baba thibanena aibu mayamgi merakta thamlaga thokibedai halaktre. Mama do moina engonda furis mai framgadro natraga hatokra jalo. Ai yamna kijaye. Mama do thuna lakani hairaga sungang lakhidre. Mama kasi toromusa. Em khangan. Minadi shikrena baba su utumna thomaga hatkrena haingo. Aima, se, kaka khoi, dada khoi, ma'am le shidi. Kap kono se. Noi kakoi ki yum siore. Se sida pamalo. Yumsu mi lay bro. Kada lege. Kada lege. Kaino mi gab da lay ta jalo. Lan matam sida kobam ta di mi. Kanam tolai te jalo yumsibo. Loi chiga jalo. Mom niko. Kadai dul lala hese. Ha. Chào về, lo. Ayo ma. Khala yore kisho. 이봉아, 시대 홀 부모님이. Hai ma, mani ne. 아이, 어머니네, 탕도 탐. 라라, 이봉 장지라. 땀삼. Amadi. Alay re. Duba, kaino toy duba. Khulai je maya khara thonda yadrene bo. Kadai de no dunamo. Lan matam haibdine. Khulai je ha pa basatredine yadre. Lo, chojlo. Yare mi nangbo. 팜 세 팜. 소에네 떠오르지. 이봉아, 까칼로. 시다 팜으라. 세, 시다 팜 세. 박수 보도록 해. 라오세, 시다 팜 라오세. 팜. 시다에다 팜 잘라. Tamoy ding na jam phare. Angang je rally camp da thamabudi yabane. Aduda masa ka tang son mujida khoida khudong kitang chadre. Akhoi ju nga ge angang ji khangna chana ba leibra na thibane. Ado kona thang da di angang sina ka kam le na sida ta pujaram. Kari laibok no tawriba ma tawsibo. Iche, nacha sibu kanada sinaramge. ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯂꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ Mathongna lairaba minungsi chaurba ipai busingdu ine. Masa masune. Thongna angumse khoi. Pusinba matam oe. Ibungo, nangchu thongna layo. Wakhal sonda ba yade. Kaka hojune, marmakta lake, awala pa lairjune. Hektairo. Yamre. Simda ba simda. Adudi akhoi mo salukige. ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ
깡치킹해 깡치킹해 누피 까이드로 능 짤리두버 능 가오로버 아힝지다 깡치킹 그래 까이디 깡시노 나나도 깡시 먹건다 딸레러버나 킹키드로 하우지기도 이코시나네 아훔 하크리도 빙기 망도이주 나이라 할게도 아두니 능 떠이도 란탱나드링에 nga로 짝해브로 그놈 떠두리 능 ꯑꯩ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯁꯪꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ngasi디 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯕ ꯇꯥꯗꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦꯁꯨ ꯐꯪꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ ꯇꯨꯝ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯪꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯣꯒꯦ ꯑꯩ 이붕아 뜸들어봐 낭보 그래도라게 ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯀꯀꯥ 하이마 낭나 수마이숨 손달래디 그마이 똥니 세 까까가 똥마지 세 똥모 ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯨꯝ ꯖꯤꯔꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯟꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯐꯤ ꯅꯥꯟ ꯁꯦꯠꯇꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯐꯥꯎ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯅꯥ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯨ ꯍꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯟ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯚꯔꯥꯑꯣ ꯀꯩꯌꯣ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ 이복시 파옹네 탄나 잡아 팡드레 다다 정신아오 랑으로 다잉데 다다 짝짝시라오 짜로 로이라버네 엄마 다다가 자게 कइनो दादा मा सांगम जुसिदि मामा तोमता सासनो 짜로 이붕어 세 나사도 숨 손절해 호직 아둠나 손들어 내게 되면 맞담 나때고 काका आई ओए यार नहीं है चलो हाश
ꯊꯝꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯦꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯨꯞꯊꯣꯛꯀꯦ ꯊꯜꯂꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯈꯤꯁꯅꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯤꯡꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯔꯕꯣ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯎꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯛꯑꯦꯌꯦ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯦ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯁꯦ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯌꯦ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯕꯣ ꯌꯦꯡꯗꯦꯗ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯌꯦꯡꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯅꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅꯕꯅꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅ ꯃꯔꯛꯇꯅꯦ ꯕꯣꯝꯖꯥꯎꯅꯤ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯪꯖꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯆꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨꯅꯦ ꯀꯥꯛꯐꯩꯗꯅꯦ ꯃꯔꯨ 4-5 ꯕ꯭ꯂꯦꯡ ꯐꯥꯌꯔ ꯇꯧꯊꯣꯛꯏꯌꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯔꯛꯇꯅꯦ ꯄꯤꯛ ꯕꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯦꯌꯦ ꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒ ꯄꯨꯏꯌꯦ ꯑꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ 10 ꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯦ ꯃꯩꯅꯝꯅ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯒꯗꯧꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯁ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯑꯁ ꯀꯥꯛꯐꯩꯗꯒꯥꯁꯦ ꯃꯔꯨ 30-40ꯃꯨꯛꯅꯦꯌꯦ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯇꯅꯒ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯁꯅꯨ ꯈꯔ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤꯒꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯌꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯞꯇꯅꯦ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯟꯗꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯕꯇꯒꯤ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯕ ꯐꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯟꯗꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯁ꯭ꯀꯦꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯄꯥꯁꯋꯥꯔꯗꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ ꯇꯔꯥꯒ ꯀꯛꯊꯠꯀꯦ ꯈꯨꯡꯒꯥꯎꯅꯦꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯏꯐꯥꯏ ꯄꯥꯁꯋꯥꯔꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯔꯥꯁꯦ ꯀꯛꯊꯠꯀꯦ
누피 따브로 미는 거 까다이 척하잖아 슈버 누피 ngasi 행도 하이 ngasi hing kaidore habano 파닉도디 하나 바자남도 세찬고 미는 거 adubu kaidore habano ba 호 아코이 군제 모이너네 누가이니 kari shagai dong is usite abra sha nungai ni kaina ngasi ka kya sure moina khoida sumaina sanare se 아스 강대 땀멍은 버너티고 레카이기 나로싱주 클럽도 로이 미팅 떠오라버네 마이라 파이비싱너주네 징콩싱야들레바 누피 강아징도 로이 태동너라버네 라라 쿠수 쿨라이가이도 까이까이 레기용 버체이가이도 펌짜짜 타무고 nupa ibungo se magi su kainom de khana sida akhoina phataba pokchen pikpagi wangang chunate akhoina huji nongmagi charana ma phawba phajana chaba phangde duga moigi na hala amba lirikem gi mising do adu kauraga pithokrase 마긴 해보다 아코이나 때는 까나 레리게 mabu nusidabagi natiye charana ma charaga leiriba pusi se khangi na trona khangde ai di hai sini ko akhoi su hojing ne phibam yam soi he ima nacha singbo soyongam amata yahan biganu ko ima na matam pumnamakta naukon biu ko kaidore Tema. Tamudo nung pa nung hospital na later. ha noi ta mo bo asem bagiro na haise Tamo. Najase ka. Kidong nare. Kaidorage Tamudo hospital na nung pa nung later. hagolose chengsu leite hoji ka de walu doino akhoi phok chani ngai leitingai sida masida 야래고 윰시당 학대 인기를 낙거네 능기 속다는 브레인 라이시 sulai teme amda thiyo me 이붕어 ibungo 따디미 까라이 작라버는 어떠시 봐 ai na ngasai isau khara tawbaduda ichado warauduna chakraba zala 까리도 거는 오직 떠오듯이 봐 kadaida no ichaduna leiramdo shiba 하이스 유메 타라 말리네 시디야 올라 째로 오르슬러 angandi 하, 난 부럽더라 khangde porakte 아씨 까다이도 못하면 민호 떠이지 봐 ai kamai tawdino
ꯅꯠꯇꯦ